Good morning everyone. Phurwng hamjatono no. Kaisa YouTube by Patal Kanya kok saya hanya sing kitong mani no tongi malia masaka. Borok rok bono tabok para thangangke go back ni tamnadi kosam phonu layo. Pia ba ang abo politically ni bising ti khakengke abo ang saya hanani ang khakao tangi hingke political lo jotoni right dong. Pia ba kaisa ang kokorte kaisa muto khanya man khaina mo sungman ke mo se rwkha abo sabo poila or rwkha khaikangke abo sung ok rwkha boroni man kha boroni phaikya Sabo Phurwng hangke sung nugo omo sini by Patal klani dolok no TPF our land our right hanai rok no sini bobagra no ekdino edisiwo rwkhayo ar rwkhaimani buslei tabok sarjagai ulta tam nokha saka khute khibike sago klayo mahai tabok bini thani phaidong abo hingke abo tamuni sanai nung borok no kogrne nung tam thangka ni issue tam tongmani NRC ni issue tongmani hingke nung borok no tam kogroi tam khlai nung borok ni khano paikha tangi borok ni khana nung dukhorkha abo borok nin thani jawab nayo nung answer di nung nono buising ka nung answer di nung tam ni bai go back khunjagi tongba nung answer di nung ni demand tamba nung NRC khanya ni nung parawa kabang malam borok ni thani action ni collection no khaikena action ma nung borok thani sing YouTube ro ko nukha beng ro ko nung tlangkha posta kan ka hai kan ka hangke nung tam khlaya tongkha ba hangke lukurok no obviously singnai tangi hangke tabuk 2022 tabu ager din ya nung politics redo amo sakan ko amo nung khamte ya tabuk nung 2022 wa asuk bebako purikha jonata rok ba public rok ba nung answer marnai nung tam no toine borong thani nung go leader no busu jara nung bo tongman busu jara a borok ni no je support khanyo te phekya a borok no bo jaga toni kya nung a borok no khibui ni track no kemawoi buni track no nung Rwkha obviously nung hunjaknai angbo hunjaknai bobagra bo hunjaknai khaya hangke NC hunjaknai joton hunjaknai BJP hunjaknai CPM hunjaknai nung kok nare kya kokroi asam no khaya hangke public no bongni right tongo borok no singna borok singnani bongni right tongo borong kuno bolya aja sanai rokni je hnai rokni abo hnai hambai